Saluti e beniagattaus con trassas. Oggi andaus a mostrai una trassa de colores castangia e azzurro. Cominciaus a si ponni una crema de base, questa che si zerriat BB crema, una crema particolare che est idratante, colorata e s'aggiudat a tenni un colorio uniforme in tutta sa cara. Da sprazzinaus sempre in questa maniera che videus, partendi de istrempas andaus conche sorigas, pighendi puru sa sede su naso, asutta i lavrus, istrempas e cicchendi de non lassai drettu sena de ponni accanto a s'attaccadura dei spilus. Depeus sighire sempre unu pagheddu su disegno de sa cara e andai conca a foras. Da sprazzinaus beni, cuidendi bene asutta istrempas, asutta sa barra. Una volta acabau andaus a si ponni su correttori con su tubetto e tutto. Du passaus come ti vessi un arrubiteddu, tutta sutta soghera, e con una spugnettedda andaus a donare corpiteddus po fai sì che su belletto s'appiccichidi e si fissidi a sa peddi. Feus su matessi in s'atru ogu, con su tubettu su andaus a du ponni, mentre che vessi un arrubiteddu, parteus de sa punta e sogu e andaus con sa coa e con sa spugnettedda andaus a fissare tutto. Aici chi sa mesturi bene con sa crema che ho posto antis e fazzada sotto a uno. Moi si poneus con su piumminu sa cipria. Parteus sempre dai parti più ampras de sa gara e a sighire sempre con caforas, con corpiteddu liggerus e casi a circo. Io so che Valentina d'impera da come che vesti un tampone, andata con corpiteddu liggerus, appoggendi su prodotto e fendi chi sa vedi da ricciata. Poi con un pinzelletto limpio di bocaus sa quantità di cipria che ho posto in prusu e andaus con su pinzelletto a si ponni su correttori a sutta de sogu. Andaus a pigai moi unu paghettu de cipria e da poneus giusto a sutta e sogu in cui antes ho posto su correttori. Aici sa cipria aggiudi su prodotto a si fissai bene. Passaus ai sogus, andaus a ponni una base grara in sa pivirista mobili con su poddi che s'aggiudano a sprazzinare bene. Passaus a s'altra pivirista, da poneus in su centro con su dito da sprazzinaus a diretta e a manca, firmendi sì in sa pivirista mobili. E poi pigaus un'umbrittedda colore castangia e da poneus in sa piega e sogo. Aparraus a intro con su pinzello e formaus commenti a una freccia, come da sempre, a s'accabe sogu, cicchendi di allunghiare sa forma naturale del sogu. Du sfumaus con caforas, andendi unu pagheddu a pizza e sosso del sogu e unu pagheddu a pizza pivirista, sena de si movi troppo. Passaus a s'atru, pigaus s'umbritta colore castangia e andaus a da ponni in sa prighe e sogu. Li poneus una bella quantità, aparraus un unisi, giusto a intro de sa monedura e sogu, cerchendi di allunghiare unu pagheddu sa coa de sogu e con un pinzello andaus a sfumare a picchendinci unu pagheddu a pizza e sosso. Poi pigaus unu pagheddu de umbritta prus oscura e partendi da sa parte alta de questa monedura e sogu andaus a fare prus forte e intenso con su marrone castangia che ho posto antis. Aparraus sempre in su sinnu che ho smarcau con sa prima umbritta e andaus a ponnere un pacchetto de prusu e prus oscura e poi con su pinzello sfumaus tutto chi sa mesturiti bene is umbritta che ho posto. Feus su matessi in s'atru ogu
Poneu su questa umbritta castangia oscura, deppi essere prus oscura de questa che si opposta a s'antisi. Li poneu una bella quantità di sabliga e sogo, cercando di rispettare questa coitta che ho disegnato, e con su pinzello limpio andavo a sfumare a picchendincio un vago a pizzo del sosso. E poi picavo su un'umbritta beige, si narra, questo bianco che tende una vaghetta su grogo, e dopo neuso in tutto sa vivirista. Fai su mattessi in satruogo, lo passavo in tutto sa vivirista, questo umbrita beige o bianco grogasto, dove passavo in tutto sa vivirista, e poi andavo con un'umbrita bianca e da neuso in sa rencone sogo, in sa punta, in pizzos e in giosso. Poi vi cai sul pinzelletto e lo sfumaisi bene. Feo su mattessi in s'altro uovo, poneo su quest'umbrita bianca grara, in sa renconi di intro del sogo, aici che sia da bene disegnata sa forma e sogo, e con su pinzelletto pratto andavo a sfumare bene di rendere un vaghetto con cassogo. Aici che sa parte interna del sogo sia bianca, e poi picavo un vaghetto di ombritta grara bianca e andavo a dugonni in sarco dei sopraccillos. Aici che sa forma de scristas andi bessa da bene sinnata. Feo su mattessi in s'altro uovo, picavo su bianco, sombrita bianca e davoneuso, giusto in giosso del sarco, e avarrao singonisi. Poi picavo su un lapis colore azzurro e dopo neuso a intro del sogo in sa parte de bascio. Passavo a s'altro e preneuso sa parte de a intro del sogo de questo lapis azzurro mari. Poi picavo su un ombretto bianco in crema e dopo neuso in sa rencone sogo e lo sprazzinavo su bene. Passavo su giusto a sotto de noianti si opposto su lapis azzurro. Andavo a passare bene che in mezzo de spavarista si prengia de colori. E video su che in moi si vede bene su bianco in sa punta e sogo e s'azzurro in sa parte del giosso. In moi Valentina piccava un vaghetto di umbritta azzurra in pruini e due di azzurra bene che bessa da questa umbritta azzurra. Due neusi in una parte e in s'altra, cercando di ammesturare bene su bianco e s'azzurro. E poi andavo a siponni un vaghetto di mascara in scillos o pipiristas, sempre partendo da questa base di rendi con cassoso e di ponere una quantità di minima in cosa sa de bascio poro. Passavo a s'altro uovo, sempre partendo da questa base e partendo dai pipiristas de suso, tiravo con cassoso con un leggero movimento a deretta e a manca. Andavo a divonni una quantità di minima in bascio, ai cicli spivirista siano bene pettonatas, passavo a si pettonai i sopraccillos, pettonavo bene, e luego andavo a si ponni un vaghetto di ombritta colore castangia opaca, poi di donare forma e da definire. Io so che già sa pavarista sa crista de Valentina tiene una bella forma, un bello colore che è abbiazzato da questa umbritta che ho posto.
In proso questo colore che si pone serve a cambiare sa forma che non si piace con di neus, ad fare un pacchetto più grossas o a donare sa forma che più si piace. Valentina è passata s'altra crista, andata a ponni sombritta colore castagno scura opaca e il moi da sfumata bene bene in mezzo ti rendi conca sa punta in moi andata si ponni uno fissatori in gel ai ciechi i belletto savarri a settiaus e iscrista savarri bene vettonadas e assettiadas. Dunque se aspetta un naso in questa posizione che meglio decidi a i cillu nostros e secondo sa forma naturale che viene in poro e passa da si ponni un paghetto sa scovitta per lo spettonai moi Valentina anda da passare in pizzus de maniera che in pochi su belletto un prusu e i cillu siano su più naturali possibili. Quando siamo contenta, passaus a istrempas. Andosa si ponni una tinta de base oscura, a sotto e sossu, ai cichidorri sombra naturali e istrempas tengant su volume in soro. Bioso su movimento che dona Valentina, andata con cafforas e teni di casi un movimento a forma di circo. Passaus a s'attra, si poneus giusto a sotto e sa trempa e andaus a ponni un pacchetto de questa tinta de base e torraus a donare a sa trempa sombra sua. Valentina anda con cassusa e con cafforas e poi si ponit con su pinzello pro ampro e pro tondu e mannu un bello verde colore arangio. Aici che risalti bene con su colori dei sogos. Passaus a s'altra trempa e poneus una quantità di questo verde colore arangio. Sempre sa quantità di verde pure depitessi in base a su tipo de belletto che si facendo. Poi passaus a si ponni un pacchetto de lapis colori naturali in il lavrus. Valentina sighi su disegno su e andata a definire bene sa parte di afforas dei murros. Arrego de ossindica in sa parte de giosso parteus de afforas e andaus con ca intro e in sa parte de susu feus a s'imbessi. Il moi Valentina prendit un pacchetto a intro con questo lapis colori naturali e stannai ca se torrende a donai ai lavrus su colori soro che esiste un pacchetto ammontau dei belletto che ho posto. Preneus bene tutto su logo con questo lapis in bascio bene finzas non depita varrai colori differenti, depita tenere un colore uniforme sa bocca puro. Poi si poneus un pacchetto de arromiteddo de su matessi colori naturali, lo poneus con su tubetto su e tutto e luego preneus a intro bene e luego si passaus una luce trasparenti in sa parte centrale dei murros, giusto che doni un pacchetto de luci ai lavrus e das pongano in risalto. Oi puru seo contentos de su risultato e dunque aspettaus ancora contrassas.